Maka ka tau nasu, "Weh, magi anakku na bettala ada ustaz, iya ko yang parah ni makeddo, nak boko." Nasa tabaru-baru ada ko i keppe ulunna anak tanah taro pak baru de na mainga, masalah inanre deh. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya, de upuru macarama, puru ma mabbaru wae. Maderri tu ya tu parote simangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin roko ni. Oh, be. Aga mana mau baca na masa lagu ko je tu nak na de lagu ko tu. Nama-nama gare. Ya aja tak tutup mata ko millau dong, mega apa tutup no, tutup rapa mata Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tak tutup. Tabukkai matatta. Nappani ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja na tabbat yada tu dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، وبالخصوص yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Wajo. Kita doakan beliau, semoga Allah senantiasa memberikan nikmat kesehatan dan keberkahan, sehingga beliau senantiasa istiqomah dalam menjalankan amanah yang telah Allah berikan kepada beliau. Yang kita muliakan Bapak dan Ibu anggota DPRD Kabupaten Wajo dari PAN dan juga Nasdem. Mungkin juga ada calon anggota DPRD, caleg yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus panitia pelaksana peringatan Maulid beserta seluruh jajaran pengurus Masjid Jamiatul Khairiyah yang sangat luar biasa kekompakan sehingga acara ini bisa terlaksana seperti ini. Jadi, syukuruki maraja kita semua hadir, tengah-tengah kita juga hadir yang mewakili Bapak Kapolres Wajo, dalam hal ini Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, ya, ada Bapak Babinsa, dan seluruh tamu undangan. Saya mohon maaf tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga terkhusus kepada istri saya tercinta dan anak. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam hari ini. Dan seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabbicara Ogi ka. Iya. Jadi, okko spanduk e taroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de na to pake istilah Maulid. Tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisalah. Yako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Yako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi yako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de na mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan maulud, yako peringatan Maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Mabbicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasanna. Nah, ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngemi ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menontong yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkada haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkada haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaanna lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena. Faqtulu anfusakum. Jadi umma'na Nabi Musa. Jaji de yopi di ko to madosa, isuromi toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diparentangi ko Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima tobatna narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana teppa taroki, makkeda iya tauwe akko salanna, akko mesti napigau'e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, inaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pengonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungngessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60-na taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddimi, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na tuli patama ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyaro napau, iyopo makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaan Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani okko agamae, Iyako matane'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matane'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakkibbua, paggennakengnga 10, pa maponco'i umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iyatopa toki'i narekko de' natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de' nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okkoe wennie macilaka tongengngi. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangkana pe tu nenna ya, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya riaseng bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawa. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammasei. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika'e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawa'e. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko haddese'e dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doangeng to iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakemi, mabela lao to. Iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nokko masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tauwe. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewa'na. Iya. Itu setan itu. Inatu gunana bangnge, natu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyanatu ampai ko bola bangngi je ko, iyatu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppe'na bang, makkedanya setangnge na sianggota, issella sammu. To dewi tau ko. Nasitulisi bamu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mini tau. Iya ko engka tau tama-tamanna ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkengi majjenne ni tau to setang. Yo pui dibacanya ya kursi, engka mopi akanenna, nenna. Itu kira. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawaki, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappai kiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Raba, Kamisi, Juma, Sabtu, Aha, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara'i. Iya ko wenni Siningngi to massalawa, malaeka'e jempu'i nappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji, tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iya ko to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro, atau bosiwi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Itu. Ibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tapalaki to? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma shalli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma shalli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Isininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apalagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, diji tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita e, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussaiwi tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tolo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te matteru? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, dena tomi tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okkoiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 sebbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sebbu welli engka dalani. Jadi sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko olliang ko Jakarta, seko ongkoso'na, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siame tapasarongnga. Engka ga pake yoko siwa? Degaga, iyampai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de' te nasatalani pale mula balu. De'to gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe, padahal na makkeda ro de' naga de' usaro, namo modala'na de' to nadapi, sisenna ma de' te nasatalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cedde meti barakkae, pabbalu bale, ilangga. De' to gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tatauwe berarti akkala-kalasi. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia tekkalasiangngi pangellie. De, de' to ga pabbalu makkoro ko mai e. De, iya ko de' urampei, iya cairi matu. Esso ri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani ma malaika makkeda peppe memenni, na purana tu upodang. De' to mena me mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, ajani langga, ajani accori, maja nengka tauwe mi accori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, pitangngi. Natteangngi Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de'pa nano pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bage, de' namungkin salah bage. Namu-namu igare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de' namungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De' nengka nasala antara malaeka e makkeda okki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de'. Iya ko engka dalle'ta koro bali bolata na de' napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natalleppo otota, dalle'na bengkele e melo nala. Iye, apa de' tapassui ko lalui cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunna iya engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de' tu ga yappunnai, engka ga yappunnai di, de' gaga. Namo parengkalingatta, engka mi doccili makalebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia di punna anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe'pi mallokko alena. Napaleppami okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyami ro yappunnai. Iyatu pakkita tennia di punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga muappunnai, aga paddarekeo. Nah, begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, tu maperri-perri je, madodo dalle, baja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasangngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolongnginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu'i. Pasti de nalai hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatangnge. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke, nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, engka sicollo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iye. Iyanatu engka tu caramaku makkada, sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nangka bantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase'pi dareke na tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tamasussa. Makkadaki engka to tu tau nasa sukkuru moka Ustaz, memoka sukkuru tapi mega ga pida. Maja nangka tuli makkada mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkadana sukkuruko, ko mulleni manrewe, mulle minungngi. Aja nakkada engkapa otoku, nappaka sukkuru, engkapa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iyami ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkurukini ko manremo sibawa minungngi. Imonri maneng kameki lai dikte makkada engkapa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko dega otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng dega otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Tuli makkada kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iyanu mangoto baru niga makkada tau tudangnge. Iyaro mangotoe naturungi pusa, naseng engkani banna gondolo, engkani anunna metolai, engkani boe, gapa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern e, makkokkoe nacicil mana siwita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memangngi jolo nappai cicil. Aja lalo. Ako matei okoro, niga me wajai. Siruntu'ki lakalamau, matakkutanangngi makkada, "Kegi appalanna umrahku?" Nakkada, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapo ega. Aja na talokkoro. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, poleanna lakkainna napasipulung, nadiki-diki napasipulung supaya weddingngi menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadae tasedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkada, tau de nalao. Iya ji ero masalah memang. Laoi tauwe manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung komen yawa, iya melo yaceng. Tania tauwe melo yaceng, iko malasati, Pak, de niolliko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenne lokko mitu idi. Iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati iya wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli oto baru iya naseng nacicil mi ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tu ega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu iya tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli liseri tu amala madecetta, polokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau bang politik, ya pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, dimanapun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahe. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajani maccaramai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasana manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de gaga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metto je tu ima de to namainga. Mancaji mamaka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddi di lakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka to kutu mapeddi wettang, engka to kutu jambang-jambang, engka to makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa micinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natappa melo teme. Tatajeng iyaro. Kapa tu pabba lettu nalalani matanna giri nasangkani tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu aya, inna ataina, namu iro pada tong baru-baru, lalu kau sama-sama, sama-sama. Au. De nagenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapperingerang iya, apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, alengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu. Dena mariga 15 menne, 20 menne, kutu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappaki okko Maliki yaumiddin, roko ni. Obe. Aga mana mubaca, na wasa lago ko je, ko na denu lago ko tu. Nama-nama igare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamae mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga, awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upallempu iya he. Apa mega ni uruntu. Beto ka ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iyako sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada manengngi bate tabbaca nangkalingai tauwe siba de nangkalingai tauwe. Iyaro bakkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya ampai tu ko to mancaji, iya ti ampai demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya naroko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya kuitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau tanai. Na urusakku. Iya. Makkiro. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamangi pappeneddingnge, makkasiwang, insya Allah. Apalagi panitiata luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dekke? Masigi tapi kuncarani pakanjaki supaya matennangi. Napakkinrangi masigita. Pak Haji Rukman, napaknatu ke pakkinrangi. Apa engka memang tu napasang atau pandita. Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng tinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana te nakko mimbangnge mutaro. De gaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng te, namanessa te, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mo tu dalle'na, bangun moi. Apa tu panitia maka sekke? Oli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu tongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala jennekang. Tapi engka toje jamaah, natajeng mettomi ro, natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko anu yallupai, akkacicami akkaduami, nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puje te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tase. Dessa kadaga mena paritase. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicawa, mega nakenna. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marala iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringerang ya? Iya, iya ko talani iyaro, tatillau bolata, kade na halala. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ega tau nasa, "Wae, magi je anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makeddo, nak boko. Nasa tawerru-werrunga ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabberru de na mainga. Masalah inanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabberru wae. Apa eko to maccarama de to, to mabberru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo maneng werrung ulunna anakna. Ita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangngi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaitta ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku, tutu i jendela, laca i tange, peddengi lampu, anu jolo, ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Nyentuk. Apa mammauluki sipa'na tu nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemaja sakka taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya ri di pappelo makkeda iya tu waramparangnge de ni anre maneng engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, teko massogo, ita isogo de tu namadosa, tamami ranaka. Iya. Na makkedanya hadis ar-ra'si wal murtasi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda naraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabati min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa, weddingngi toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai, mape ku yale ustaz aja ni toddo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni toddo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajatku millau tulunga tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumai, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng, maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya itu. Iya. Iyatu cale e de namariga massidekka, iyami nasala ko talengi gambara. Maneng kaje karanjeng engka sigambarana. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu tello mammalue de memang naga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gappereng. Apa iya tu ko yaleppi tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Iyaro, jadi, iya. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli'e, namo ciddi minala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di manre dia, Pak. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui ko matawafa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang silempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancuru matanna esso. Itu mulianya nurnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewai jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makkeda to panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi matu. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada mo ko bola de na pada. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja je na tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Maega bacai, de napahangi. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umarang warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu'i agamae, nappai monripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Iyatu ampe to matoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkedai tau panrita e, iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasellengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillahna. Magarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apala, namurung dari to yallupai. Iya to matoa riolo namo nabinna buku ini setto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri i Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, koto melo manre. Yopo makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayye. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yopo idi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi, iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega apa tutu, no, tutu rapa matana, Allahumma salli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappani ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ero panguppu ero toli poleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya weddingngi salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai derajatna matteru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suroni baca qul huwallahu akkatellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Sholat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangngi, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, sholatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing? Iya ku iya, Pak, de wissengngi. Iya ku Nabitta nisseng. Taparessani gare alete, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama. Iya ku makkeda malempu e, padahal yang uji tau iya ku makkedaki amal kaminang makessing, sholat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala tasappani, iya ko paccecerengngi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangngi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sipa'e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de je tu ga tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa, tau macecceng, tamak. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyani ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jaji aja natillau. Aja tillau. Abbereki, iya ko mabessai tauwe magala mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Manna 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung gerejae we, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Tenniana burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa makki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengarengngi okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang atte, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ni 11. Nih. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, yako 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de mulli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, yako de tundangi de namungkin hadir. Tapi yako tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akkapitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli i Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake meloka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pale limatta, kiringengngi bere selleng Nabitta matteru nappa mubaca salawa, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengarnya." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangngi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naubba cicemmo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmana mauli'e paggenna toni. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja to matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Juma tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringangi bere selleng, tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa, Bu. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah datang. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli i Nabitta sebelum tidur, supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.